Lanjut jani sing to. Nah, né jani lantas Beli, apa lanturan itu? Né, né penting jani. Dini gumi di Pujungan tawang, Luh. Gumin kopi ya. Pah, Beli sing nawang, tiang uling SD suba ngorék kopi dini. Orang telah batesnya amah pacet kendi. Adi kéto? Ah, mun kemu ngorék-ngorék kéto né ulung-ulung to, tiang bo tukang korék dini pang Beli nawang. To ajak I Mangkus ngorék kopi. Mengku. Ha. Bo kenyel ya, nyeleleng bo tas itu terbongkal kopi ya. Ngalih kopi. Ngalih kopi ya. Itu maksud Beli jangan ngeras ki otak Beli. Inggih Ratu Ida Dané saking gumi ngalih kopi né. Main tas igal tas. Ngalap kopi. Tari ngalap kopi. Jalan mula ngalih judul. Halo, gitu. Sederhana tapi bermakna. Gitu. Ané ngaé igal tawang deh. Nyén? Komang Agus Ari Sudama Giri. Iya, kadang nak Mangkus ngaé nak iya ngalap-ngalap kopi pidan. Terus sing ngalap nih. Inspirasinya dari sana. Oh, gitu, Komang Agus. Ané ngaé tabuh tawang lo. Nyén? Bapak. Biratu. Ya, Bapak Rektor. Pak Rektor. Iya, nak ida nak dini to asal. Nah, bebagi tugas ya nih. Bagi, bagi. Komang Agus ngaé igal nih, Pak Rektor ngaé gending nih, cang ngaé selip nih nah. Nah, pang proses selip. Cang pang lah partner. Partner. Bu Aris aja cang partner. Ngaé kopi loak. Bebanga cang kresek mara. Beli loh apa gratis? Maya. Kaya ngaé iklan mara ya lén kontrak. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané mangkin kalanturang saking Sekaa Gong Eka Dharma Duta. Tari ngalap kopi. Jagi kamedalang, nah, tari ngalap kopi. Nah, niki jani. Nah, saking ISI Denpasar, napi Bunga Dedari? Ta, Bunga Dedari, Demang Miring. Miring. Masilur sané wau. Nggih, durusang. Inggih Ratu Ida Dané semangat malih pisan ngiring saksiang tari ngalap kopi sareng tari Demang Miring. Durus saksiang.